Fanvi, gimana kabarnya teman-teman semua? Semoga sehat selalu ya. Amin amin ya robbal alamin. Buat teman-teman jangan lupa untuk klik like. Buat teman-teman jangan lupa untuk klik like, komen dan subscribe, dan jangan lupa hidupkan lonceng notifikasinya biar teman-teman semua tahu bahwasanya kalau gua ada uploadan video terbaru yang nggak berfaedah sama sekali, tapi insya Allah bisa menghibur teman-teman semua ya. Amin amin ya robbal alamin. Sekarang ini gua lagi ada di daerah Pacet. Tadi gua udah di dekat Koramil berapa ya tadi, pokoknya Koramil Pacet. Sengaja gue kesini karena di sini ini adalah daerah yang katanya angker, terutama di jembatan Pacet ya. Ini gue start di jam, kelihatan kagak ya, ini ya hampir jam 6. Gua batuk atau mau muntah ini bukan karena hawa dingin, bukan, melainkan tadi memang hawa di bawah itu tempat gua berhenti itu kagak enak men. Jadi kayak gimana ya, pokoknya nggak enak lah. Terus kemudian dan di sini pun hawanya juga nggak enak ini. Tapi gua mau pelan-pelan aja karena apa? Pertama keselamatan ya. Di sini kan tempatnya nggak ada lampu nih. Terus habis itu juga jalannya kan jelek. Mungkin di kamera depan gua nggak begitu nampak karena gelap ya. Nggak begitu nampak karena gelap. Dan gue sedikit mau cerita di jembatan Cangar ya, daerah-daerah sini sampai jembatan Cangar 2 nanti. Itu katanya banyak orang-orang yang kecelakaan atau kayak gimana. Dan setiap kita ke sana kita harus memberi klakson sebanyak 3 kali. Ya kan? Nah, ya kalau nggak salah sih di belakang gua ada motor ya. Oh iya kan. Biar duluan, motor apa mobil nih? Biar duluan aja deh. Nah, habis itu gua di sini ya mau membuktikan bener nggak sih jembatan Cangar itu sengeri itu kata orang-orang. Dan katanya juga jembatan Cangar itu jembatan angker nomor 2 apa nomor 3 se-Jawa Timur katanya. Dan gue di sini pelan-pelan juga karena ya ini masih termasuk maghrib coy, masih termasuk maghrib. Dan gue juga nggak buka kaca atau visor gue karena gue make picu coy. Ya challenge gue sekarang itu adalah di sana nggak ada ngelakson. Kedua nanti gue akan berhenti, gue mau ngelihat seberapa ngerinya di sana. Yang ketiga kita jalan seperti pengendara biasa pada siang hari gitu aja ya, tapi kita pelan-pelan. Nah, gue ngerinya di sini ya bukan ngeri begal setan gitu, kagak, orang gue sendiri juga setan. Nah, yang gue ngeri di sini itu binatang liar coy. Di sini itu banyak monyet ya, saudara gua.
sih sama speedo apa namanya, alah nggak tahu lah. Silau bapak, jangan intim terus. Waduh, wah. Ini kemungkinan kamera depan juga bakal ngeblur ya. Ngeblurnya itu karena bukan kayak ada yang aneh-aneh atau gimana, memang di sini tempatnya dingin gitu. Nah tadi sebelum gua ke arah sini dan gua berhenti di tempat gua motret kemarin, foto kemarin, di daerah bawah itu sekitar jam berapa ya, 4:30 kalau nggak salah, gua kan berhenti di situ karena gua mau ngambil mengabadikan tempat-tempat seperti ini karena gua juga nggak pernah ya. Nah terus habis itu kayak gimana ya,
Oke, di sini gua mau challenge. Coba berhenti di sini. Ya. Gua kira tadi orang coy di situ coy. Nah, di sini ya tempatnya ya. Nah, kayaknya gua nggak perlu ini deh. Gua mau challenge di sini sekitar 2 menit lah ya. 2 menit dari sekarang berarti jam 6 lebih. Ini nggak tahu jam 6 lebih berapa, pokoknya gue mau challenge di sini dan gue mau cerita di sini. Katanya ya di daerah kedua jembatan ini itu kayak ada sesuatu coy. Tapi gue rasa yang katanya orang-orang itu kita di sini disuruh ngelakson coy. Kita di sini suruh ngelakson kayak orang ini tadi barusan kan ngelakson ya. Ini kamera depan gue nampak nggak ya? Moga aja nampak. Ah dikit. Di depan sini tadi orang kan ngelakson. Nah gue di sana tadi kagak. Nah berarti something wrong di jembatan sebelah situ. Ada hal-hal yang nggak bener gitu. Dan gue coba liatin lagi. Nah seperti itu men. Sebenarnya nggak ada apa-apa sih. Nggak ada apa-apa. Cuman untuk mengantisipasi orang-orang kecelakaan yang dari sana ya. Biasanya kan ada orang butnyeng ke sana ya. Klakson lah. Gitu. Nah, gue sengaja berhenti di sini karena gue mau cerita. Di jembatan Cangar ini, ya. Kalau di sini gue nggak merasa merinding. Gue mau pipis malah. Dari tadi gue belum pipis. Bodohnya gue di Alfamart tadi gue nggak pipis dulu tadi ya. Jadi ceritanya di jembatan ini itu banyak sekali orang-orang yang kecelakaan men. Tuh dengar sendiri kan, orang-orang ngelakson, kita dengar. Oh ada yang enggak, karena udah diawali ya tadi ya. Oh iya, masih ada yang lakson. Coba dari sana kita tunggu dah. Apa ada yang lakson lagi? Gua manusia men, jangan hidung. Enggak ya, enggak ada ya. Oke. Jadi gini, ceritanya adalah di sini orang-orang sering terjadi kecelakaan. Karena entah itu di sebelah sana, nampak nggak sama kamera? Di sebelah sana, jembatan sana atau jembatan sini, ya dua-duanya inilah ya, dua-duanya ini itu ada sosok yang tak kasat mata yang menutupi mata kita, seolah-olah harusnya jalannya itu belok, kita malah lurus. Nah gitu. Di sini gue tanpa permisi, tanpa ngucapin salam, gue cuma bilang misi numpang lewat. Kalau kalau ada sesuatu ya. Tadi jujur gue di sebelah sana itu hampir lurus coy, hampir lurus. Karena mungkin dari cahaya penerangan motor gue terlalu jauh, nggak terlalu dekat ya, makanya kayak kelihatannya tuh lurus. Dan gue udah buktiin sendiri. Terus yang kedua, ntar coy, gue kayak denger ada apa gitu ya di sini. Bukan suara air coy. Oke, gue terusin. Jadi di sini kita itu kayak jalan, misalkan jalan dari sananya kayak posisi gue tadi. Gue tadi udah mau lurus terus men. Tapi karena gue imannya kuat ya. Iman kuat nggak tuh? Nah, jadi dari sana seret. Gue udah ngerasa nggak fokus nih. Terus habis itu sampai sini. Gue sangka jalan ini itu tadi proyek coy. Proyek yang ada di atas sana. Ternyata gue udah sampai di jembatan Cangar. Gila nggak tuh? Nggak kerasa men.
deket banget. Terus tadi gua nemu ada 2 jalur, itu entah bener jalur wisata atau apa enggak, tapi seingat gua waktu gua ke sana kayaknya nggak ada jalan coy, seingat gua ya, tapi ya nggak tahu lah ya. Nah terus habis itu kalau kita nggak permisi atau nggak ya istilahnya ngeleng, dan kita mempunyai niat yang aneh-aneh di sini, ditutupin. Ya inilah jembatan Cangar yang ada di Kota Batu, yang katanya terkenal angker nomor 2 atau nomor 3 se-Jawa Timur. Dan gua nggak tahu kebenarannya iya apa enggak, itu kayaknya ada mobil ya. Oh iya bener, yang katanya angker. Yang katanya angker, ternyata gua kesini tuh ya, denger sendiri ya. Yang gue bilang tadi berarti kita harus setiap jembatan ini kita harus ngelakson men. Dan gue nggak ngelakson sama sekali di jembatan ini. Kita nggak tahu ke jembatan sana apakah nyawa gue akan berakhir di sana atau tidak gitu ya, semoga aja tidak, karena gue di sini untuk membuktikan sama kalian semua bahwasannya di jembatan Cangar ini sebenarnya biasa aja. Kenapa banyak yang ngelakson? Karena ditakutkan dari atas sana ada mobil atau kendaraan yang meluncur jauh sampai sini, kan nggak bisa dikontrol tuh. Nah nggak bisa dikontrol, akhirnya bisa tabrakan di situ coy, biar gitu. Dan gua nggak mau berhenti di sebelah sana karena motor gua pernah ngasruk di sana men. Ya jadi inilah kenapa kok banyak yang lakson gitu. Kalau dibilang horor nggak horor amat, buset. Gimana monggo. Tuh, gue denger omongannya dia kok gak wedi ya, atau kok nggak takut ya. Ya iyalah, ngapain gue takut gitu. Disangkanya gue petugas lalu lintas kali turun di sini ya. Oke, gue mau coba ke ini, mungkin kunci gue di sini aja, nanti takutnya kalau ada apa-apa ya. Itu ada mobil lagi, gue tunggu aja dulu mobilnya. Nah, seenggaknya orang-orang itu rombongan ya di sini ya, rombongan seperti ini. Kalau tidak mau terjadi kecelakaan, ya emang bener sih. Ternyata gue bisa ambil kesimpulan bahwasannya jembatan Cangar ini, baik menurut gue pribadi itu hal mistisnya nggak ada. Bukan masalah nggak ada men, bukan masalah nggak ada ya. Gue ngerasa di sini tuh kayak jalan biasa gitu. Masih ngeri di mana? Masih ngeri di Alas Purwo men, beneran. Masih ngeri di Alas Purwo sama di hutan Baluran, sama satu lagi di Gumitir. Cuman nih ya, gue berangkat dari tadi sampai sekarang gue ke seberang lagi aja lah. Karena di sini ini udah lebih dari 2 menit ya. Iya men, hampir setengah. Hampir 5 menit, bukan 5 menit, udah lebih dari 5 menit nih, 6 menit mungkin. Karena di sini menurut gue biasa aja, nggak ada kayak apa penampakan atau gimana. Katanya sih ditampakin, katanya masih. Tapi gue nggak percaya. Ini ya yang buat orang-orang jadi ngeri. Ada nggak taunya biasanya di sini malam kosong, nggak ada siapa-siapa, tapi pas ada gua, oke kita langsung aja. Gua mau beli ini,
mau beli bakso. Apa namanya? Nggak ada apa-apa ya di sini ya. Tapi nggak tahu sih kalau tengah malam di sini kayak gimana ngerinya ya. Mungkin masih terlalu maghrib kali ya. Ya udah, nggak apa-apa. Yang penting ngembun kaca gua. Yang penting di sini gua udah ngebuktiin. Wuts. Tar dulu men. Di dua arah ada kendaraan. Yang penting gua udah ngebuktiin di sini ini hanyalah jalan biasa aja. Nggak ada apa-apanya. Dan seperti yang kalian tahu, ini bahkan di depannya ada orang berhenti. Gua nggak tahu mau ngapain. Intinya gue di sini udah ini ya, biar orang itu ini dah. Gua mau tahu seberapa ngeri di depan sana nanti. Intinya gue udah ngebuktiin bahwasannya kalau di sini ini nggak pernah ada hal-hal yang gaib. Ya, kita boleh percaya di sini ada hal-hal yang gaib, boleh, silahkan. Tetapi biar orang itu duluan dah. Gue mau challenge sendirian di sana. Tapi gue nggak mau berkata kasar ya. Kena dolar kuning. Kita bakal lihat di jembatannya sini. Kita bakal berhenti coba. Sebentar aja. Gak usah lama-lama karena apa ya, bahaya juga bagi pengendara. Tuh gelap banget coy. Tuh belakang juga ya juga ya, ngeri juga di belakang. Di bawah ini ada sungai ya. Di bawah sini ada sungai. Aduh, nih kalau gua pakai visor ketutup lah ya. Agak berat nih motor. Serius kan? Agak berat motor. Nah, gua tarik gas kayak gitu bukan karena gua takut ya. Cuman agak aneh gitu, kayak berat gitu motor gua. Nah, jadi kesimpulannya di Cangar ini yang sering terjadi kecelakaan adalah pertama, tidak ada penerangan seperti ini ya, jadi gelap. Harusnya pemerintah juga memperhatikan jalan-jalan seperti ini. Kedua, jalannya juga rusak. Itu yang kedua. Dan yang ketiga, kendaraan pasti meluncur coy dari sini coy. Gak mungkin gak. Bentar. Rasanya ada suara ini. Apa suara ini? Positif aja lah pakai ini Pak. Nah, kita udah sampai di pemandian panas Cangar ya. Challenge-nya mungkin challenge-nya mungkin terlalu gimana ya, terlalu receh, tapi jujur ya, kepala gua mulai pusing lagi tadi di sana. Entah kenapa. Ini jalan udah nggak pusing men, serius. Bukan karena helm berat atau kelamaan pakai helm, enggak, bukan. Beda men. Meskipun mau gua copot helmnya ya, mau gua copot helmnya sekalipun tetap pusing, merasa gitu. Dan down ya, di sini gua bisa bilang ini hanya jalan raya biasa. Bagi teman-teman yang bilang, ah bang itu di situ memang angker bang, wah gini, coba lu
bedain mana pentol yang enak